Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam satu lagi janji Alkitab pada hari yang baru ini, yang dimana kita akan melihat dari Yakobus pasal 2 ayat ke-5, yang kesuti cantik ujian, James chapter 2 verse 5. Yakobus pasal 2 ayat ke-5. Dengarkanlah, hai saudara-saudara yang kukasihi, bukankah Allah telah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikannya kepada bangsa siapa yang mengasihi Dia. Saya percaya ini ayatnya yang mengatakan sesuatu kebenaran yang di mana sekarang sedang kita melihat penjangkaannya dalam masyarakat ini. Sebab Allah memilih mereka yang dianggap miskin dalam dunia ini, dan menjadikan mereka kaya dalam iman, ahli waris kerajaan yang dijanjikannya, asalkan mereka ini mengasihi Dia. Jadi apa maksud miskin? Adakah Tuhan memilih orang yang miskin-miskin yang tak ada wang? Ya, memang itu salah satunya. Tapi yang penting di sini adalah iman mereka. Sebab sentiasa Allah memilih mereka yang kurang kemampuan, mereka tidak banyak dalam hidup mereka, yang dianggap miskin dalam masyarakat ini. Mereka inilah yang tahu keperluan mereka, yang mereka sentiasa datang kepada Tuhan, berharapkan dari Tuhan, dan mereka sentiasa bersandar kepada Tuhan. Malahan kadang-kadang orang kaya, bukan semua ya, kadang-kadang orang kaya, mereka ini tidak menganggap mereka perlukan Tuhan, ya, sebab mereka ini semua pun ada. Okey. Jadi itulah sebab dalam Alkitab sentiasa Tuhan menjaga, memilih, memelihara, memuji orang yang miskin. Malahan Dia tidak seberapa memberi perhatian, malahan Dia marah bahawa orang kaya adalah sukar, hampir mustahil untuk masuk ke kerajaan. Dia lebih sukar daripada unta masuk ke mata jarum itu. Tapi Allah ya memang Dia katakan dalam orang itu mustahil, dalam Tuhan tak ada yang mustahil. Jadi pengajaran di sini adalah yang penting orang itu harus ada kuat, kaya dalam imannya, dan mereka ni tahu macam mana mengasihi Tuhan. Dengan hidup mereka ini bukannya sendiri, bukannya sebab keangkuhannya bilang aku tak perlu Tuhan. Kenapa saya mau doa? Saya cukup sudah. Aku pun tidak fikir mau berdoa, mau memberi dan sebagainya. Tapi orang miskin dia setia satu. Dia pun dia tahu apa yang terjadi 5 minit yang seterusnya. Adakah dia ada sarapan pagi? Adakah dia boleh makan siang, tengah hari, ataupun malam? Dia tahu tu. Tapi sentiasa sebab itulah kemiskinannya dia cari Tuhan. Hari ini kita harus berjaga-jaga, sebab dalam masyarakat ini kita memberi satu pandangan kepada pengemis yang mungkin pakaiannya kurang elok, mungkin dia bau kotor. Kalau dia masuk restoran yang kau makan, sentiasa kita lihat kan, bukan miskin saja, siapa masuk kita lihat apa yang dia pakai. Oh, jenama bagus bajunya. Ini ini jenama, ini baju yang mahal ni, pastinya orang ini orang kaya. Kalau dia pakai itu macam biasa-biasa saja. Mata kita ini adalah satu cubaan kita. Sentiasa cuba kita mengimbas kembali. Kali terakhir ada waktu melihat ada pengemis di jalannya, apakah pandangan kamu? Caranya kamu memandang orang itu, kita coba elak, ataupun seperti saya katakan dulu, kita suruh anak, jangan pergi, jangan pergi. Nah, itulah kau harus belajar. Kalau kau tidak belajar, seperti dialah kau duduk di sini, kaki 5 ni. Tapi Allah tidak memandang rendah orang-orang yang miskin. Malahan Dia memilih mereka supaya mereka kaya dalam iman, menjadi ahli waris kerajaan, dan sentiasa mereka ini tahu mengasihi Dia. Amin. Jadi saya mendorong kita semua, kalau kita mungkin anggap
miskin, dalam banyak hal. Tapi kita harus tahu bahwa Tuhan telah memilih orang yang miskin. Orang yang miskin itulah mereka yang dikatakan seperti di Matius pasal 5 itu. Orang berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, kerana mereka ini yang mempunyai kerajaan surga. Mereka tahu bahwa mereka ada keperluannya. Kita hari ini harus tahu, secara fizikal kita memang tahu. Adakah tidak ada, kita tahu tu. Ada wangkah tidak ada wang, kita tahu tu. Miskin secara fizikal sangat nyata. Tapi kita harus mengenal pasti bahwa kita juga miskin secara rohani. Itulah yang membuat orang itu sentiasa dia terpaksa bersandar kepada Allah. Amin. Memilikilah sikap yang begini datang kepada Tuhan, sebab Tuhan yang memberi perhatian kepada orang yang miskin. Amin. Ya. Dan kita ini kalau sudah diberkati oleh Tuhan, kita harus juga menjaga orang-orang yang miskin. Terutama dalam waktu ini, mungkin anda tahu jiran kamu ada keperluan. Jangan beri, jangan sentuh, jangan pergi lawat sebab COVID-19. Kita boleh berjaga-jaga. Kalau kita ada yang berkelimpahan, di mana kita ada yang lebih, kita berkongsilah. Kita berkongsilah dengan jiran-jiran. Dan mereka yang dalam keadaan yang ada keperluan itu. Jadi inilah yang kita harus buat dalam waktu MCO yang 3.0 ini. Mungkin ada juga jemaat yang rasa sukar ataupun terpengaruh dalam kesan yang sangat serius itu, sebab mungkin dapat kerja dan sebagainya. Silalah menghubungi pemimpin gereja dan kasih tahu, kita akan bantu dengan apa saja yang boleh, supaya kita sentiasa dalam keadaannya di mana kita tahu Tuhan menyediakan, Tuhan memberkati. Amin. Ya. Jadi itulah saya mendorong kita semua dalam waktu ini untuk pemimpin juga, ya, di mana anda harus melihat anggota-anggota kamu, adakah mereka dalam keadaan yang sukar. Kita mau hubungi, ataupun kita sendiri dalam kumpulan pemuritan itu, kita boleh berkongsi dan menyumbangkan sesuatu untuk membantu mereka yang dalam keadaan yang sukar pada waktu ini. Amin. Jadi Tuhan memberkati hari Minggu yang akan datang ini. Semuanya waktu ibadah telah berubah untuk beberapa minggu ini sahaja, ya. Jadi bagian BN adalah jam 11.45 pagi hingga jam 1.15, di mana hanya 12 orang saja yang diizinkan untuk datang ke gereja untuk menjalankan kebaktian itu. Yang lain anda disuruh untuk beribadah di rumah dalam talian. Tapi ingatlah, waktu itu saya mau dorong kita semua melakukannya secara langsung, ya. Jangan nanti tunda bilang tak apa malam ataupun Isnin kan kita tidak boleh beribadah. Jangan. Saya mendorong anda melakukannya mengikut waktu yang telah ditentukan. Sama-sama kita beribadah kepada Tuhan. Amin, ya. Jadi Tuhan memberkati, sentiasa berjaga-jaga. Sekarang kita harus memberi satu anggapan kepada diri sendiri bahwa COVID-19 ini berada di mana-mana sekarang, dan anda harus melihat setiap orang ada kemungkinannya bahwa mereka telah terjangkit. Itulah yang akan membuat kita berjaga-jaga. Amin. Jadi Tuhan memberkati.